O Del tumencar, hvala so dosto, aljam jekh dive, te šaj proslavina i te slavina amare bare Devle. Neka proslavini o Del avdive, neka del amen po milost, po blagoslov. I avdive kova, jekh punina e Devlesiri ki sila, po milost. Ajde te tera amare šere te molina amen. Pa ka krenina i služba. Hvala ti, Gospode, da šaj te džuva avdive, Gospode Isuse Hriste, te zahvalina ke si tli milost, a si tli ljubov, Gospode Isuse Hriste. Zahvalno tuke, Devla, so sa okova so čininaja, Gospode. Jer džanaja da, Devla, tu injan ama baro Del, saj silno Del, moćno Del, kova dela šukar darovja, Gospode. I zahvalinava tuke, Gospode, a so svako blagoslov tlo, Gospode, a so svako punina tli, Gospode, amenge. Ko sa okova so čininaja, Devla, daja to milost, Devla. I nikada čhava amen, Gospode, jer to milost avela amencar, Gospode. Ti ljubov avela amencar, Gospode. I lese hvala ke, Devla, jer so kova dive so kedinđa amen, Gospode. Rodava te blagoslovine, Gospode, sa e phralen prekalo interneti, prekalo amende kola injam akate. Vodin amen, Devla, de to milost, te rat, neka ovel to Duh Sveti, neka del prava stvarja, neka obnovini svako bilo, sar kase so e potrebno rat. E rat neka rodel, e rat o Isus, o Duh Sveti, o Dad amaro nebesko, ov i amenca. Amen. Neka ovel to anav proslavime i vodime, Gospode. Ko tlo anav molinđam. Amen. Šta mi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata do nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir i sloga. Šta mi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata do nebeskog carstva tvoga. slava, čast, veličanstvo tuke kale divese, Gospode. Adalese so ti ljubav bari, Gospode, ti milost ogromno, Gospode. Adalese so tu kerea uvek prvo korako prema amende, so tu zavolinđan amen prvo, Gospode. So tu, Gospode, ljan te rese tu amenca prvo, Isuse. I so tu, Gospode, uvek kerea prva korake, Gospode, prema o manuš. Jer ti ljubav ogromno, jer te planovja šukar, jer tu planirinaja i želinaja, Gospode, so manuš najbolje, Isuse. Adalese molinava tu, Gospode, muk to duh i to prisutnost među amende. Ispuni, Gospode, svako srce, de amen svako vilo te ova spremna, Gospode, te resa amen tu, Gospode, te prasta ko zagrljaj, Gospode, te osetina ti ljubav, te osetina to prisutnost, te dikha, Gospode, ani ti slava, Gospode, te poklonina amen anglo lice tlo sveto, Gospode, jer injan dostojno te primini slava, čast, veličanstvo, Isuse. I mangaja, Gospode, than te da tuke. Tu injan adava kova vodinea, Gospode. Tu injan adava kova oživinea, Isuse. Tu injan adava kova, Gospode, blagoslovinea. Tu injan adava kova injan među amende, Gospode. Tu injan silno, baro Devel kova nane le granica, kova ikeri, kova legari, kova činini i kova deluini, Gospode. Hvala ti, Gospode. A so sa so čininaja, a so sa so radinaja, a so sa so dea, Gospode, a so sa so kavea o drumija, Gospode, kote nane o mogućnostija, Gospode, a si milost, a si dobrota, a so planovja tle, a so šuže, a so amaro nerazumivost, Gospode, neshvatljivost, ali a so to mudrost, a si ti mudrost koja neograničeno, adalese so tu sa džanea i džanea, Gospode, te sa aver divese te ovel, jer tu injan Devel silno, tu injan baro, Gospode. Adalese, Gospode, de amen srce, de amen vilo, Gospode, te dikha na tute, Gospode. De amen vilo, Gospode, te roda tut. De amen vilo spremno te primina. De amen vilo spremno, Gospode, te prasta ko zagrljaj. Ki vera, Gospode, ko susret, ko pomazanje, ki sila, ko prisutnost, ki sila Duha Svetoga koja amenca. Hvalinaja tu, uzvisinaja tu, a so sa o vreme, Isuse. Amen. veličanstvo, Gospode. Slava, slava, slava tuke, Gospode. Zauvek, zauvek. Verinjan Sino, verinjan Jekh, verinjan Devel šukar, verinjan Dad šukar. Šukar Dad, kova daje šukar darove, Gospode. Hvala ti, Gospode. Blagoslovin, Gospode, te narodo. Ispunin te narodo, Hriste. Her te narodo, Gospode. Aleluja, Isus. Šaj ine te šuna i te Te gilavaja e Devlese i te dozvolina te vakeri amenge o Del, o Del mangela uvek te vakeri. I nane samo ava kroz o propoved, nane samo ava ked šunaja taro e Devlesoro lafi. I dok slavinaja e Devle, i dok molinaja e Devle, ako trdžovaja i keraja than te progovorini o Del, i dok pustinaja o Del te vakeri ko amare vile, o Del šaj te progovorini, i onda adava i jekh nešto so jako bitno i važno i nešto so jako blagosloveno šaj te ovel so amaro životi. Tako da iznad svega valjani te muka i te kera than uvek adava e Devlese. Keda avaja anglo lice e Devlesoro, celokupno sa ki strana valjani te čhava. Sa okola amare misli so inje pređašnja, sa amare brige, amare obaveze možda kola inje amen, amen valjani te čhava tek te cida. A celokupno sa so ine amende, celokupno amari duša, amaro telo, amaro duh te rodel e Devle. I te del than e Devlese. I adava i nešto so i šukar vreme kova šaj te provodine e Devla. Nešto so šaj o Del te blagoslovini, nešto so šaj o Del te činini. Jer o Del keda avela, ov na avela nikad prazno. Nane, na ovi jekh, isi le roditeljsko srce, očinsko srce, i oli isi le uvek misli tuke, mange. Uvek dikhela kote potrebe, uvek dikhela so kova so valjani ke. I džanela unapred so valjani ke. Pana dži ke vakeri e Devleso lafi amare mujana, phrala, pana dži ke na progovorina, ov izdaleka pendžari amen dži ke džanela sose i soj amenge potrebno. I anela la stvari o Del, pazinen. Ali amen valjani te ova spremna te primina. Amen valjani te ova spremna te susretina amen ola. Spremna te da than olese, spremna, znači, te dozvolina amaro vilo te ovel spremno, phravdo te šaj o Del te delujini, te šaj o Del nešto te činini. Pazinen, o Del vakeri tari vera, vakeri taro srce, vakeri sa so čininaja, te činine srcaja, ako slavinaja e Devle, o srce valjani te uključine, na samo to muj te gilaj. To celokupno duša, to duh andral te gilaj, te del jekh čast, veličanstvo e Devlese. Sa so radinaja, o Del vakeri radin srcaja, znači celokupno tu de, de ko ava, predajin tut ko adava. Učinin adava jekh čast e Devlese, te životaja, te srcaja, te okova soj sa ana tuke, ana tute. I onda o Devel normalno da ka primetine adava, ka arakhe tut e Devle ko ava slavinje, ko ava obožavanje, o Del nešto ka blagoslovini, nešto ka kerel. Našti te arakha amen e Devlaja te ova ista. Ne bi inje trebalo, zbog amenge adava. O Del avela te činini nešto, ako isi teret, o Del mangela te lel to teret, na mangela te čhuve ki dija briga, ki dija poteškoća. Ako isi dajekh bolest, o Devel mangela i ava da te lel, i te anel izlečenje, i te anel šukaripe i sastipe ke manušeso životi. O Del mangela i te del disave stvarja, i te del amen snaga, te del amen nekad i te progovorini nešto so valjani te činina, i te ohrabrini amen, i te podignini amen. I adava i nešto so o Devel uvek kerela. Nekad o Del džanela i te vakeri disave stvarja so nane šukar. I normalno da adava jekh očinsko ljubav, nešto so isi jekh disciplina ki ljubav, našti te džal samo jekh ljubav uporedo samo, nego jekh roditeljsko ljubav uvek džala i disciplina em i ljubav zaedno. So značini i ljubav volini pe čhaven o dad ili daj, ali iznad svega i mangela pe čhavenge nešto najbolje, i ako dikhela nešto da nane šukar, o dad ili daj ispravini adava pe čhaven. Znači, vakeri, kritikujini, koristini razna disave varijante ili stvarja sar te anel adija disciplina te ispravini pe la. I amaro Devel, maj, amaro Devel isto isi le adava srce. Oli isi le adija ljubav, ali isi le nekad i nešto te ukorini, nekad nešto i te vakeri, nekad nešto i te očekujini te popranja i te uradina nešto amare životese. Adava i nešto so ov vakeri. Sose adava o Del vakeri? Mangela o Del te vakeri ava iznad svega zbog amenge. Jer amen ako ačhovaja ko disave stvarja ili ako na čininaja disave stvari, onda ka promašina o cilj, ka promašina okova so o Del mangela te činini amenge. Džanena li so e Devlesoro plan? Devlesoro plan taro početko još te ovel e manuša. Znači, zajedništvo, jekh adija ljubav, jekh ava odnos, jekh zajedništvo te ovel zajedno e manuša. I o manuš, tari početka još ked dikha i Biblija, adava opišini adija, jekh šaj te phena, i Biblija jekh ljubavno pismo ili pismo ljubavi, kova pokažini e Devlesoro srce prema o manuša, pravo. I adava uvek šaj te dikhe, ako čitinđan i Biblija, ako čitinaja i Biblija, adava srce uvek phravdo. Adava srce uvek vakeri, adava srce i ked holjani, i ked kritikujni, ked bičhali po lafi sar jekh kukor, na ačhola ki holi, ki adija holi o Del. Nego uvek irini, ali ako dži ke kerđen akava ili promeninđen adava tumare životeste, me onda dži ke kerav bare blagoslovi ili šukar stvarja tumare srcende. Znači, e Devlesoro srce šaj te dikha kroz adija ljubav koja isi le ole i kroz o lafi e Devlesoro kova i bičhaldo i tuke, mange, phral phenje. O Devel mangela e manuše, o Devel volini e manuše, o Devel mangela najbolje so manuš i opomenini e manuše, otkad o Adam alo ko ova stanje te perel tari Devlesoro prisutnost, tari Devlesoro savršenstvo, šaj te phena. Te perel taro adava stanje te na džanela so greha, so pogrešna stvarja, onda o Del kroz razna načinja opomeninđa e narodo. I vakerđa so narodo, te oven obazriva, pažljiva, te pazinen ko disave stvarja, te vodinen računi taro pumaro životi na neki način, te pazinen pe taro disave situacije ili taro nešto so i opasnost olende, te gradinen pumaro životi, te sredinen pumaro životi, te bi nje šaj resena pe Devla. I amen avdive džanaja da ko Isus sine jekh put, džanaja da ko Isus oprostinđa o grehija, džanaja da ko Isus akharđa i alo ko jekh stanje, toliko krsto mardo, mučime zbog amenge, ali iznad svega te anel i oproštenje i te pokažini jekh ljubav, jekh mangipe na neki način prema o sa o narodo. I onda anđa jekh drumo kroz kaste, kroz kova drumo šaj te arakha amen e Devla. I adava drumo nešto so valjani iznad svega, sar amen te phira i te vodina prema oleste. Ali iznad svega, o Del vakeri da ko Isus Hrist ked ine ki phuv, ine ko krsto, znači, ine le razapime so narodo, ine sahranime, čhivdo ko grobo, uštino dži ke vaskrsninđa taro meriba, i posle 40 dana dži ke o Isus vaznesinđa pe, to jest dželo ko nebo. I onda džanena li so, adava o Gospod Isus Hrist pre nego so kerđa, ov vakerđa da ka avel palo učenici. Ov vakerđa: Me dži ke ka avav, na kav te ačhavav tumen. Ka avel vreme ked ka avav me dži ke pala tumende. I čak vakerđa o Isus ađahar da džava dži ko pre te kerav stanovja te gradinav. Te spreminav thana tumenge, te kerav tumenge khera, te bi nje jekh dive irinava i te lav tumen, vakeri o Isus so učenice, so narodo. I adava i nešto so dikhaja e Devlesere planovja, znači, o Devel ka avel palo ko narodo. I o Devel vakerđa da kava vreme ka avel, na mangja te vakeri kad ka avel, kova vreme vakerel. Vakerđa save znaci ka ovel taro adava vreme. Vakerđa sar ka izgledini o životi, ked ka avel adava vreme na neki način o Gospod te približini pe i te avel među o narodo, ka avel. Ali uvek opomena čhiđa, uvek phenđa pazinen dži ke. Vakerđa pazinen. Oven spremna, vakerđa. Znači, so značini valjani te spremini pe manuš. Spremno i obazrivo te adžikeri e Gospode. I jekh stvar vakeri dži ke, ola jekh primer taro Noe. O vreme dži ke kova ka ovel pre nego so ka avav me. Palo drugi put, te kedav te jana e narodo mle, anglo lice mlo te živinen manca ko nebo dari. Vakeri dži ke da ka ovel sar ke Noesi doba. O narodo dži ke ka živinen normalno, o narodo dži ke ka ženinen, o narodo ka gradinen, sa dži ke ka dikhen te džan anglal, te barjon ko razna materijalna stvarja dži ke, ali na ka ovel len adava osećaj prema o Devel. O Noe gradinđa i barka. Lea o Isus e Noe sar primer. O Noe na džanđa dokle ka gradini barka. O Del na phenđa lese: Noe, tu za 120 godine valjani te gradini barka, tako da ki isi tu jekh vreme, jekh period, i pazi na vreme te na odstupine, nego dikh marljivo te radine i ava rok na neki način te ispunine. Phenđa le adava o Del ki Biblija so Noe? Na, o Del phenđa so Noe te gradini i barka. Te gradini adava brodo i ov na džanđa kad, dokle valjani ava te završini. Znači, ov morandilo istrajno te gradini, istrajno te radini ko adava, istrajno ki muka, aver stvarja čak i ovozemaljska i te na dikhel o Devel, i te na dikhel o sveto so radinena. I te na dikhel ko so desini pe ko sveto, nego te usmerini celokupno po životi, pe porodica ko životi, ko ava te spreminen i barka ili o brodo te ovel spremno. I keda završinđa o Noe adija buti. Keda o Noe ine le spremno, znači, završno ine le lesi buti do kraja, o Gospod, o pravo vreme, znači, uvek o vreme vodini računa o Del. Pazinen, o Del na radini bez vreme. Ov i gospodar vremena. Sa so desini pe, i sa so avela amen, na neki način šaj te dikha da te e Devlesoro vas. kroz o vreme. O Del pazini o vreme. Tako da, iznad svega, ko pravo vreme, keda alo vreme, znači, te perel i te avel adija osuda nad o narodo, o Devel phanđa zadnjo dži ko vudara, ke Noja si barka. O Noe ked grdinđa, na phanđa o Noe dži kedva vudar, nego sam Gospod phanđa dži kedva. I onda alo ava adija osuda so sa o narodo, alo dži keva kraj, a so sa o manuša, ked pelo dži keva ogromno vršin i ked uništinđa pe skoro celo sveto. Samo ohto manuša inje le spasime. Samo lesiri porodica inje le spasime adava vreme, dok sa aver ostala manuša. Sose? Sose so na verujinđe e Devleso lafi, ale ko ava stanje te propadinen i te meren na neki način. Znači, poruka e Nojasi save inje, avela o kraj. Avela o kraj sarinjenge. Gradini pe i barka, gradini pe o brodo. Avela, znači, mora te kerel pe nešto te bi inje manuš spasini pe. O Noe kerđa nešto te bi inje ola spasime. Gradinđa pe o brodo, gradinđa pe i barka. I onda o Del keda anđa i osuda, o Noe šaj inje te grdini ko ava spasenje kova ov gradinđa. I koleste ov grdinđa. I šaj te phena tumenge, phralalen, da ka amen, o Isus opomenini amen. I vakeri amenge. I vakeri da ka avel vreme te avel. I vakeri save znaci ka ovel, so ka ovel, so ka desini pe. Vakeri taro ratovja, vakeri taro zemjotresija, vakeri taro poplave. Vakeri adava so ka desini pe, da ko narodo dži ko bezbožnost ka barjol ko sveto, so na neki način sebo šaj te dikha da ka adava ađahar, i ava desini pe da ka ađahar na neki način. Znači, vakeri da ko društvo ka desinen po situacije, te promeninen po situacije, te ohladinen o narodo, i ljubav dži ka ohladini narodonge. Tako da na neki način ala stvari o Isus samo kerđa sar znaci te pokažini i te vakeri da koleso dolazak blizu. I sa amen adava so dikhaja. Amen valjani te svatina i te razumina da valjani te spremina amen i te pazina amen, i te ova obazriva i pažljiva te adžikera amare Devle spremna, vakeri Devleso lafi. Tako da iznad svega, o Noe dogradinđe i barka, o narodo gradinđe pumare khera. O Noe dogradinđe i barka, o narodo ženinđe pe dži ke, vakeri Devleso lafi. O Noe dogradinđe i barka dži ke o narodo dži ke trgovina kerđe. Kerđe pare, steknunđe dži ke bogatstvija. Ali sa ava jekh dive dži ke propelo i ačhilo keda alo sudo e Devlesoro. Keda alo ava pani, keda alo adija ogromno pani bršin upral te poplavini sa i te uništini, ava ačhilo. Jedino ko inje le zaštitime, jedino ko ačhilo ko životi, inje le adava o Noe, kova inje le ko sigurno than ki adija barka, koja o Del phenđa te gradini pe životese. Tako da ka amen valjani te mislina adathar. Adžikera e Isuse. O Isus phenđa da ka avel. Dujto, na vakerđa amenge vreme kad ka avel. Na phenđa adava datum. O narodo ava interesuini le. O učenici, o narodo pučle, pa kova adava ka ovel vreme, kad adava ka desini pe? Ali o Isus na mangja te odgovor te del. O Isus mangja te ačhavi jekh zadatak so narodo. Te oven pažljiva, te pazinen pe taro stvarja, kola šaj te ciden len taro Del, em te oven spremna, spremna so adava dolazak ili susret e Devlaja, phrala, phenja. Iako dikhaja o Isus sar vakeri, i sar predstavini e narodon, dikhaja najbolje kroz jekh priča koja vakeri taro 10 džuvlja dži ke. Ala 10 džuvlja dži ke inje dži ke duj grupe džuvlja. Ađahar dikhlja o Isus adala grupe. Jekh inje le grupa dži ke koja inje pametno dži ke, znači, pametno, spremno, razumno, razmislinđa taro po životi, vodinđa računi taro okova so i potrebno lake, ka vakera kasnije so on inje. A jekh inje le osobe, adala pandž ostalo grupa inje le dži ke nemudra, ked vakeri pe nemudra. Značini nemudro, kova na brinini i na vodini računi na neki način taro važna stvari. Kova propustini dise stvarja te nakhen, kola i bitna i važna olese životese. I Isus vakeri taro ala 10 neveste. Nevesta značini bori. O Isus vakeri da ka avel dži ke pali pi bori. Džanena li koj bori avdive e Isusesiri? Isusesiri bori avdive khangiri, o narodo Isusesoro. Znači, celokupno khangiri so, na amen akana sar jekh grupica, Na grupica koja ki Leskovca ili ki aver gradovi, isi li ki Amerika. Celokupno, celo khangiri, adija i nevesta e Devlesiri. Bori e Devlesiri. Adija nevesta. Spremini pe adija bori, a so susret, a so mladoženje. I ov lela jekh primera taro Isus te pričini. Vakeri džike da inele 10 neveste, 10 borja kola spreminđe pe džike, a so susret, a so mladoženje. O mladoženje džike vanđa te avel. I alan džuvlja, adala nevesta, adala borja vanđe te ikljon džike anglo mladoženje. Međutim, ko trenutko mladoženje džike zakasninđa na neki način, znači. Tardino džike, adžikerđa. Na neki način dikhja nešto so kobor on ka oven spremna te adžikeren e mladoženja. Kobor on ka oven spremna te pazinen sako kova so valjani jekh nevesta, jekh bori te ovel la, i te ikljon kasnije anglo mladoženje. I vakerena da ka inele pandž mudra džike, inele džike pandž nemudra. Me na džanav so šaj sa te ovel ko mudrost, ali me smatrinav da ko mudrost nešto ke tu osoba mudro vodini taro sa okova so i lake potrebno ko životo. Odgovorno manuš, ked valjani lese nešto te krenoni ko dajekh drumo, ili te džal negde, ov prvo dikhela sa so i lese potrebno, te na bistrel nešto, te na ačhaj. Znači, sa okova so valjani lese ov dikhela te ovel la. But puča desinena pe amenge disave stvari te bistra. Okova puti injema jekh prilika te vakeri me jekh manuš džike, ov i muzičari, krenonđa džike ko Bašaliba, stignonđa džike taro Niši dži Leskovca, setinđa pe da ko basi na leja. Kobor opasna stvar i šaj amen te bistra, pazinen amen manušenja. Ozbiljna stvar i. A adava dive valjani te džal te bašali, i o basi oleso, na primer, o instrumento oleso čhivelo. I adate šaj te dikha da ka amen po dajekhvar o manuša taro previše obaveze, taro previše okola stvarja so isi amen ko životi, brzina, brige, misli previše, šaj te ačhava nešto so i najpotrebno. No šaj inje te bistrel bilo so adava dive, ne bi ola da so drug bitno. Te bistrel inje i pi torba, te bistrel inje i, na džanav, pe patike, na primer, pi dajekh dečap, nešto bilo so, aver ne bi ola odobor strašno. Ali pazinen, te bistre nešto so i najbitno i najvažno adava dive, so valjani ti ke ove nešto te uradine, adava i veoma opasno i veoma na neki način strašno. Na inje strašno adale manušese, jer basi šaj te arakhi pe, i ov snađinđa pe adalese. Ali o Devel nešto amen mangela i te pazina i te vodina. Ko so adava so valjani te pazina i so valjani te vodina, na neki način anglo Del ked ka iklova spremna te ova. I vakeri džike dari da pandž mudra devojke inje len džike spremime ulje džike, inje len svetiljke. Pošto mo Gospod, to jest o mladoženja, kasninđa džike, i na alo ko vreme, o dive džike zadocninđa i tomina inje le, i ola osobe inje le spremna adžikerđe e mladoženja. Ađahar so na neki način inje len džike ola svetiljke, i akala o nemudra da inje len džike svetiljke. Jedino so na inje len dovoljno adava džike ulje na inje len. Ulje kova valjinđa te čhoren ki dija svetiljka, i ko jekh trenutko te tharen adava ulje te bi inje zasvetlini, te šaj te ikljon te phiren, jer ki tomina, ked nane svetlo, manuš na dikhela ni sar te phirel, ni so te uradini, ni sar te uradini, niti pa koja strana, ni kova pravac te džal, na neki način, ki adija tomina samo šaj te zalutoni, te zalutoni i te na arakhi o pravco. So o Devel mangela te vakeri akate, a so narode Devleso. Akana ki ladžam jekh gili koja vakeri to lafi mange sar svetiljka. Jer tako? Če Devlesoro lafi amenge svetlo. Amen kola adžikera e Devle, amen amara snaga, ađahar save injam, na primer, i amen sar živinaja, ako na dikhaja te uskladina amen sar o lafi sikaj, i ako na dikhaja prema o lafi te živina, sar o lafi so sikaj i so vodini amaro životi, amen onda na neki način ka ova osobe kola na ka ova ispravna na neki način. Znači, o Devel mangela te vakeri amenge tari adija lampa. Više puti me ko zadnjo vreme opomeninava adava e narodo e Devlesoro. Da ko lafi e Devlesoro jako bitno, phrala. Lafi e Devlesoro otkrini e Devle. Lafi e Devlesoro pokažini o drumo. Lafi e Devlesoro pokažini priroda e Devlesiri. Mothoj tari ljubav e Devlesiri. Mothoj koj o Devel. Mothoj tari o okova delo e Devlesoro, kova o Devel kerđa. Pana još ko Stari zavet, tari dikhaja o Devel stvorinđa i ov inje stvoritelj. Ali dikhaja e Devle sar jekh ljubav, sar neko kova požrtvovano inje amenge, dikhaja tari ko evanđelje da ko Devel alo, i alo među narodo ađahar te bi inje čak i dela po životi, te bi inje o narodo šaj te oven opravdime kroz adava dragoceno silno lesoro rat, kova thavdino. Dikhaja da te e Devlesiri ljubav, e Devlesiri želja te ovel prema o narodo. Tako da, na samo adava, dikhaja ko kraj da ko o evanđelje vakeri i da ko Isus Hrist ka avel po drugi put. Znači, sa ava pišini ko lafi e Devlesoro, phrala. I adalese odija lampa valjani te ovel amenge blizu amende. Ne dao Bog te phira bizo odija lampa ko amaro život. Ne dao Bog uopšte te na da than e odija lampa ko amaro život te so adava lafi e Devlesoro. Onda so ka kera, sar ka, na koj način ka snađina amen ki akija tomina? Ko akava sveto vladini tomina, vladini o greh, vladini o beng, vladinena o stvari kola i protiv o Devel. I ako nane amen odija lampa amare životese, ako nane amen adava lafi e Devlesoro, kova na neki način šaj te osvetlini, te pokažini so e opasnost, te pokažini ko neprijatelj, te pokažini ko rupe, ko zamke kola namestini amenge o neprijatelj angla amende, te bi amen adava preskočina, te na čhiva amaro proko, te na valjani te pera i te ava ko problemija i onda te phena so ulo akava. Znači, sa o lafi e Devlesoro otkrini, osvetlini, ojačini, ohrabrini, podignini, hranini, dela amen informacije, so i sar na neki način amaro životi te gradina. O Noe na gradinđa sar mangea i barka. O Noe na kerđa pese prema po nacrt i barka. Sar olese pasunđa, kobor bari te ovel, kobor širime te ovel, sar te oven o prostorije, o Noe, ava našti neko kobor te gradini. O Devel dinđa le nacrt. So značini o Devel vakerđa lese sar valjani te izgradini odija barka. Te bi odija barka ovela palo Devlesiri volja, palo Devlesoro nacrt, Devlesoro plan, te bi odija barka ovela sigurno te odolini taro sa adava ogromno pani kova alo, taro sa ola talasija kola zapljuskinđe, taro sa ova ogromno bršin kova pelo, te opstanini odija barka i na neki način te ovel zaštita, sigurnost, a so Noe, em a so životinje kola inje olaja. Kolenge o Devel isto tako phenđa te legarel len. Znači, o lafi e Devlesoro dindo amenge te bi zaštitini amen, te bi sikaj amen, te bi mothoj amenge sar te živina, te bi mothoj amenge so te cida ili so te uradina ko amaro životi, te šaj amen celokupna te sačuvina amen, na neki način, ked ka susretina amen e Devlaja, te džana i te prepoznaja i te uđina ko ova radost amare Gospodareso. Dži ke inje len svetiljke sarinjen, so 10 džuvlja inje len svetiljke. I o pametne i o lude inje len svetiljke. Ali dži ke na inje len ulje dovoljno, so duj grupe. O pametne inje len ulje kola pumencar anđe. I ava ulje ako istrošinđa pe, on šaj inje te dodanjen ava ulje ki odija lampa na neki način te šaj dalje te svetloni, adija rat te bi inje nakhela te adžikeren pumare mladoženja. Dok okola nemudra na legarđe dovoljno ulje. Na inje len dži ke dovoljno ulje. So akate o Gospod mangela te sikaj amen. Phena i svetiljka adava e Devlesoro lafi. I o lafi nešto so jako bitno, ali o ulje džanena li ko predstavini? Ulje predstavini ki Biblija uvek o Duh e Devlesoro. O prisutnost e Devlesoro. I ako amen na neki način na daja i than so Duh e Devlesoro, onda amen na neki način i kroz o lafi e Devlesoro so šaj te čitina. Ako na dela amen adava lafi, o Duh te del jekh otkrivenje, jekh snaga, te okrepini, te dela amen te phravđon amare vidici, amare ačha, te dikha o situacija, o stanje, te bi šaj. Prema odova lafi kova otkrini i prema i sila Duha Svetoga, te dikha sar te sledina i te phira palo Del, onda amen na neki način našti ovaja spremna. Amara snaga, kokore amen o manuša, našti kokore opstanina te džikera amare Gospode. O Devel vakerđa kroz i Biblija celo. O Devel vakerđa kroz o zakoniko. A so manuša? O manuša na rodinđe Devle. O Devel vakerđa kroz o razna prorokija. Vakerđa o Devel kroz razna načinja, razna stvarja, razna sluge. O manuša na rodinđe Devle. Jer tako, sare džikerinđe pumare dume. So vakerela tari ki Rimljanima 3. glava. Svi su dži ke grešili, pele dži ke sare i lišeni su slave Božje, so phenela mo phral Miki. Znači, pele taro ova šukaripe Devlesoro. Irinđe pumaro dumo manuša e Devlesoro. Ašunđe, džanđe so Devlesoro lafi. Vakerđa o Del, mothođa o Del disave stvari, ali o manuša našti te održinen. Jer o manuš kokoro pe snaga, em kokoro bizo adija lampa, bizo lafi e Devlesoro, em bizo ova ulje, bizo duh e Devlesoro, našti te sledini, na kam šaj te phirel palo Devel. So dikhaja razlika ke apostolengo životi bari inje le, dokal na inje o Duh Sveti olenge ko srce, em kasnije keda alo o Duh Sveti olengere ko srce. Pre nego so o Duh Sveti na alo pana ko lengoro srce, so šaj inje te dikha? Nestabilnost ko lengo životi. Nerazumljivost prema o Devel so vakeri, neshvatljivost. Našti te razuminen o Del so sikaj, but džene čak protivinđe pe. Setinen tumen samo ked phenđa o Isus da kvaljam te džal ko krsto, so kerđa o Petar. Dolinđa, cidinđa le ki strana, phenđa: Ma te šunava adava te pričine, Gospode. I onda o Isus so phenđa so Petar? Dža džike mandar, Sotone. Jer na mislinea okova so me mislinava. Dikhena li? Znači, našti o Petar, dok na inje o prisutnost e Devlesoro, te razumini e Devlesere planovja. Našti te razumini okova o Del so sikaj, so vakeri. Okova o Del so ka činini, na inje spremna on te razuminen o narodo e Devlesoro. Udarit će džike na pastire i ovce će se razbići. Nijekh kolendar na inje spremno te ačhol e Isusaja pe snaga, te sledini Isuse ko ola phare trenutke. Sare našle, sare ačhavđe. Na inje len snaga. Bez obzira so Petar phenđa, vakerava ke džike, Gospode, i sare te našen, me ka ačhavav džike tuja do kraj. Međutim, adija snaga na inje le oleste. Oleso srce na inje spremno adava te učinini. I dar ali olese srceste, ov povučinđa pe, trin puča odrekninđa pe taro Isus. O Isus phenđa: Pre nego so džike odrekninaja tut manca, trin puča o petao džike ka vikini džike. Ka del tu znak da tu odrekninđan tu mandar. I o Petar kerđa. Ali keda alo prisutnost, keda džikerđe on, ked dželo o Isus Hrist, znači, ked vazdesinđa pe o Isus Hrist ko nebo, o Isus phenđa lenge: Adžikeren džike obećanje me Dadesoro. Adžikeren adija snaga upral koja valjani te avel. Adžikeren džike o prisutnost, o pomazanje e Devlesoro džike, o Duh e Devlesoro kova ka avel. I vakeri e Devlesoro lafi, a ked ka avel ov džike. Ko ked ka avel? O Duh e Devlesoro, o Devel ked ka avel, o Duh, o pomazanje olesi, sila ked ka avel ana tumende. Onda džike ka oven me svedoci, vakeri o Devel. Svedoci ka oven me, so značini svedoko? Svedoko mora te džanel o događaj. Svedoko mora te pendžari o stvarja, mora te pendžari o događaj kova desinđa pe, mora te džanel sa pe Devlestar. Našti on te džanen e Devle dok na alo ava o pomazanje. Ali keda alo džike o pomazanje, ko pedesetnica, keda uindilo o Duh Sveti, keda alo ko lengoro srce, desinđa pe ogromno bari promena, phrala, phene, ko lengoro životo. So desinđa? On ule hrabra. On ule spremna te služinen e Devlese. On inje spremna te vakeren so narodo. On inje spremna te molinen e Devle. On inje spremna te služinen e Devlese. On inje spremna, kuri god džele, ako inje dajekh bolest, dajekh problemi. On inje le spremna te čininen čudija ke Devlesoro anav. Adalese so Duh e Devlesoro, o pomazanje e Devlesoro, alo olenge srceste, alo olenge životeste. Tako da me vakerava tumenge avdive, sar narodo e Devlesoro, valjani te razmislina taro ova spremnost. Ako nane amen ala svetiljke, ako nane amen ulje ko amare svetiljke, onda amen, phralalen, phenjalen, na neki način na ka šaj te održina amen niti kera amen, a so ava vreme te džikera amare Devle spremno. Lese valjani te kera than, so vakeri Devlesoro lafi. Keren džike deden than, a so Duh Sveti. Keren džike than, spreminen tumare srcija. Deden džike tumare srcija. Učininen džike tumare srcija te oven spremna, te pherđon džike. Te bi šaj na neki način džike te prepoznanjen soj šukar. Te bi šaj te prepoznanjen soj taro Del. Te bi šaj te prepoznanjen soj taro neprijatelj. Te bi šaj sikhjona sar te phiren, sar te verujnen, so te uradinen e Devlese ko anav. Valjani te razmislina sa e ta. Te na razmislina nešto so šaj te cidel amen trenutno taro disave stvarja. Nego te usmerina amen prema o lafi e Devlesoro. Te ova ozbiljna prema o lafi e Devlesoro. Znači, vodinen računi prema akala stvarja. I onda džike keda o lafi e Devlesoro vakeri o Isus džike ked zadocninđa ili kasninđa o mladoženja, onda džike ali situacija džike Akala džuvlja kola ine pandžike kastinje len o Duh Sveti, to jest o ulje pomazanje, adava ko lengoro životi na neki način dži ked te na ovel len više te thabion lenge svetihke, našti te dikhen. I onda dži ke vakerđe dži ke, dene amen dži ke, a so akala pandž mudra, dene amen tumendar dži ke. Šaj li te den amen tumendar adava ulje te šaj te čhija ko svetihke. Te šaj amen te adžikera e mladoženja. Međutim, akala phenđe lenge: Na ka ovel dovoljno amendar te da amen tumenge. Nego džan dži ke kinen tumenge, džan dži ke snabdevinen tumenge. Na neki način, roden tumenge te bi šaj pherena tumare svetihke i te oven spremna te adžikeren. Te adžikeren e mladoženja. I so desini pe, priča dalje vakeri dži ke da, ked džele on adava te keren, akana on kuri džele te kinen, amen na džanaja. Šaj te pretpostavina. Samo so radinđe. Ali ked džele dži ke on adava te keren, ko adava trenutko pojavini pe dži ke o mladoženje. I ked pojavinđa pe o mladoženje, ala pandž kola ine len svetihke, kola ine len ulje dži ke ine spremno te udžinen e mladoženja andre dži ke. Dok akala dži ke kola džele, na ine len adava ulje, on ačhile avri dži ke. I keda ale dži ke, keda arakhe, keda ale dži ke te aven ko adava than, već zakastinđe dži ke, već ine lenge kasno. I na neki način o vudara dži ke ine le phanle. I on dži ke khuđe ko adava vudara. Pazinen. Rodinđe te phravel pe adava vudar, te šaj te udžinen onda. Ali o manuš, o mladoženjatar phenđa dži ke: Džan, jer na pendžarava tumen uopšte kola ine. Pazinen, akala i ozbiljna stvari. Ozbiljna opomena akala, phrala, phene, mange em tuke. Ako na injan spremno te adžikere e Devle, ako na daja than te životese e Devlese, na neki način šaj butenge akava lafi te ovel: Džan, jer na pendžarava tumen uopšte kola injen. Ako samo površno trdinjan i površno ajan anglo lice e Devleso, na dinđan to srce, na dinđan to životi, na dinđan vreme te čitine, te proučine, te dikhe o lafi e Devleso so sikaja. Na rodinđan te ispunini o Del, o Duho lesoro te avel te ispunini ti nutrina, to životi, i o Duho e Devlesoro te vodini to životi. Onda šaj te avel jekh trenutko ked ka avel o Gospod na neki način te phenel: Na pendžarava tumen. I vakeri da ko Gospod butenge adava ka vakeri dži ke. Nekas o Gospod ka phravel o vudara i ka phenel: Udžin ko radost e Gospodarese dži ke, ko hari injan le verno, ko but bare stvarja ka postavinav tut i nagrada ka dav tut. A disavenge ka phenen: Džan mandar dži ke, ko večno propast, jer nikad na pendžarđe ma i me nikad na mangava ni, na mangjum ni te džanav tumenge. I ka ovel jekh osuda da te, a so narodo. I akala osobe, so deš ine len isto zadatak. So deš ine le osobe kola adžikerđe mladoženja. Na ine le akala osobe kola na verujnđe ko Del, i akala mudra i o nemudra. Predstavinena, džanena li kas? E narodo e Devlesere. Na predstavinena nevernone manušen. Na predstavinena okolen kola uopšte sar ke Noja si dova, ni na razmislinđe taro dolazak, taro sudo e Devlesoro ili taro okova so o Del ka kera. Nego osobe kola džanđe so dova. Džanđe da kava ani o mladoženja te aven. Džanđe da kava ani te ovel len adija odeća, adija nevesta, adija haljina manđe te ovel len dži ke, adija borikani. I on adava da urjavdi ine le. Spremna ine le sa, sredime ine le. Jedino so na ine len, na ine len i svetiljka, em na ine len dovoljno ulje, te bi ine završinena pumaro adžikeriba i susret e mladoženja. Akava vakeri pe akaja priča amendar taro verna. Lese valjani te pazina i te vodina računi, nane dovoljno samo te džana da amaro Gospod ka avel. Ava džanena skoro svako hrišćan. Bilo kas te phenen džanea li da ko Isus ka avel ki phuv po drugi put, on ka phenen ja. Nane ava samo dovoljno te džane. Tu mora nešto te uradine ko adava. Mora te spremine to srce. Mora te spremine to život e Devlese. Te bi ine ko jekh trenutko, ked ka avel adava vreme, adava vreme ka avel dži ke odjednom. Ka ovel sar jekh iznenađenje, na ka avel ava nešto so amen ka džana sar e pa te spremina amen. Vakeri e Devleso lafi da ri ked bi ine džanela dži ke o manuš ked ka avel o čor te čorel lestar. So ka kerel o manuš, ka adžikeri pese e čore. Na ka dozvolini ni te sovel, na ka dozvolini ni te džal negde aver the, niti te kerel bilo so. Ka adžikeri pese te khereste čore, te branini okova so e olesoro. E ađahar dži ke o dive e Devlesoro ka avel. Iznena, sar o čor keda avela na neki način. Tako da ka amen valjani te ova spremna. I valjani te vodina računi taro amaro srce. Valjani te vodina računi taro amaro životi. Valjani te vodina računi taro amaro pobožno. Kobor amen provodinaja vreme, na primer, e Devlaja. Taro sa ola efta dive so postojnena. Kobor than daje ko svako dive e Devlese. Taro sa ava dive kova postojini taro 24 časa. Kobor ko dive amen daje than, na primer, te mislina oleste. Te molina e Devle, te čitina taro Del, te roda olesoro duh te avel te ispunini amaro životi, te vodini amen o duh kroz o životi. Kobor ala stvari amen keraja. Kobor amen daje than e Devlese. Znači, te ova e Devla i te spremina amaro srce e Devlese. Ako na keraja ala stvari, ako na pheraja amen Duhom Svetim, ako na čitinaja, ako na molinaja e Devle, onda amen šaj te desini pe amenge te na prepoznanja o vreme ked ka avel o Gospod. Te na ova spremno. I onda vakeri e Devleso lafi, adari ko Evanđelje, dži ke duj džene dži ke ka pašljon ki postelja, jekh ka lel pe dži ke jekh ka ačhol. Duj džene ka oven ko polje dži ke jekh ka lel pe, jekh ka ačhol. Duj džene dži ke ko mlin ka radinen dži ke jekh ka ačhol, dži ke jekh ka lel. Hena li savi razlika o Isus ka kerel? Na ka lel sa e narodo. Na ka spasini sa e manušen. O Isus Hrista alo te spasini ko krsto, keda alo jekhvar o prvo puti, i adate anđa o proštenje, te ga oprostinđa so nane. Ale akana o Gospod Isus Hrist ka avel sar sudija, značini da ko kova so tu uradinđan te životaja dži ava vreme, ka odredini sar to životi ka ovel dalje. Ako, znači, služinđan i spremno adžikerđan e Isuse, ked ka avel o Gospod Isus Hrist, ako arakhi tu spremno, onda ov dži ke ka mukel tut tudžine ko leso radost i ka nagradini tu, ka del tu nagrada zbog adalese. Ali o manuša kola na ka oven spremna te adžikeren e Gospode, i kola ka živinen ko pumaro životi, ko razna svetska stvarja, na primer, te na den than so Del, ema so Duh e Devleso, onda on na neki način na ka šaj te oven prihvatime taro Devel, na ka priminen o Gospod. Lese, anen te ova osobe kola ka dikha prema o Del. I anen te dikha te ova spremna so adava vreme ko avela. Ma dozvolinen uzaludno te džal o vreme. Primetinena li tumen nešto kobor o vreme brzo džala? Primetinena li kobor o dive brzo nakhela? Primetinena li kobor o nedelje brzo nesarđana? Kobor o maseča brzo džana? Taro breš te na vakera kobor brzo džala. O zadnjo vreme vas sa nesar pobrzo i pobrzo odigrini. Džanena li sose? Sose so približini pe ava vreme te susretina amen amare Gospodaja. Ali akava sa so me akana vakerđum, na značini da akava i nemarljiva i neodgovorna te ova i te na vodina računi taro amaro životi. Taro najvredno stvar, amen ako na vodinaja računi amare životeste, na vredini amenge ništa, ni o khera, ni o bogatstvija, na vredini amenge ništa i ništa na ka ovel taro pomoć manušese ked ka avel adava dive. Vakeri da sa ava ka džal ko propast. Akava sveto ka propadini. Vakeri da ka uništini pe i phuv, da nijekh zgrada na ka opstanini, dži ke kamen ko kamen na ka trdžol, cigla ko cigla na ka trdžol, sa ka ovel rušime, sa ka ovel uništime. Da ked ka avel o Devel dži ke adava ka ovel vidlivo. Na ka ovel ava ko tajno da ka alo sar so alo ked bijandilo o Isus. Niko na džanđa da ko Isus bijandilo, da ko Del bijandilo, alo među o narodo. Harička narodo tek džanđa. Na ked ka avel o Gospod. Ava ka ovel vidlivo da celokupno narodo dži ke. I svako oko će ga videti, vakeri e Devleso. Znači, na svako jakh ka dikhel e Isuse ked ka avel. Džanena li so vakeri e Devleso lafi? Da but džene na ka radujnen pe ked ka avel o Gospod. But džene ka roden dži ke o planine te učharen len dži ke. O meriba te karaven pe negde taro lice e Devlesoro. Sose so avela dži ke o Gospodari, o Del, kova silno avela te anel i pravda, to jest o sudo među o narodo. Na ka avel te anel oproštenje, na ka avel te anel razumevanje, nego ka anel sudo među o narodo. I vakeri e Devleso lafi adari da kov ka odbini dži ke e bakren sar e, em e buznjen dži ke, e jarcon dži ke ka odbini. I ki jekh strana e bakren ka čhel, ki jekh strana dži ke e jarcon. I athe o bakre predstavini e Devlesoro narodo. Okola kola i verna, kola rodinđe e Devle, kola živinđe so Del. A o jarci ela predstavinena sa okole narodon, kola na neki način na dinđe than u potpunosti e Devlese tumare životeste. Te na ka oven samo neverna, te ka oven dosta manuša kola džanđe da so Del, kola šunđe da so Del, kola gilađe da možda so Del, molinđe e Devle da, ali u potpunosti na spreminđe pumaro vilo te živinen predano i spremno e Devlese do kraj. Tako da, akava jekh opomena sarinenge amenge, neka o Del pomožini amenge, amen manuša injam, o Del razumini amen, amare slabosti, razumini sa, soj amencar i pendžari amen o Del jako šukar. Ali o Del mangela te sikaja amen. Dinđa amen sa o moguće stvarija so šaj te ova spremna te adžikera. Okola, sar so vakerđam, o svetiljke adate. Svako amendar inje le situacija ko leso kher te ovel adija svetiljka. Adija Biblija, adija sveto lafi e Devleso. Svako amendar isi le negde adate. I ava na garantuini da ki dovoljno adava so isi tut e khereste. Da kako negde bešela ki vetrina, vajke dovoljno znak i šukaripe da tu injan sigurno i super tu injan. Nego vakeri e Devleso lafi, da ka adija svetiljka valjani te osvetlini to drumo, so značini, adava lafi e Devleso valjani te ovel adava kova ka usmerine, ka kere te korakija te džan prema o lafi e Devleso. Ka usmerine tut prema o adava sar o Del so sikaj, so vakeri kroz oleso lafi, ađahar to životi na neki način te ovel i ađahar te sledine e Devle. Ma dozvolinen adija svetiljka te ovel amenge negde ko fioke, negde ko vetrina, te na la te čitina, te na la te proučina. Dujto, ni ava na garantuini amenge ako samo čitina, a na izvršina adava so vakeri e Devleso lafi, da na neki način ka ova spremna, ked ka avel o Gospod te susretina amen i te ova prihvatime. Na ka ovel adava. Znači, o Del mangela adija promena. O Del mangela adava iznutra, disave stvarja te menina, disave stvarja te ačhava ko amaro životi so nane šukar. A disave stvarja i te kera adava so o Devel ka mangel te kera, phralalen. So ka sikaja amen e Devleso lafi. Ali adalese te bi ava izvršina, valjani amenge o pomazanje, o Duh e Devleso. Amenge te na ovel o Duh e Devleso, nikad ne bi šaj razumina dosta stvarja tari Biblija. Dosta stvarja ne bi ovel amenge nešto so ka del amen jekh razumevanje sar te živina i sar te rodaja e Devle. Džanena li da ki Biblija na neki način čak i škola inje le i ko fakultetija da i čitime sar jekh obično knjiga. I dosta narodo čitinđela, ali nikako na razuminđe i na doživinđe ava život, delovanje ili otkrivenje e Devleso tumare životeste. Džanena li sose? Sose so o Duh Sveti adava dela, ako o Duh e Devleso na avela te osvetlini o lafi e Devleso, i te dela ava lafi e Devleso te anel jekh doživljaj te srceste, jekh stanje te svatine da ko Del nešto progovorinđa ke, i da ko Devel nešto radinđa te srceste i te menine to srce, tu našti ava te snaga kokoro. I ked laja da te čitine i Biblija, i ked čitinaja da i Biblija, valjani te phena: Gospode, pomožin me. Valjani te phena: Gospode, otkrin me. Valjani te phena: Gospode, sikav ma. Gospode, de ma razum te svatinav so mangea te vakere. I de ma snaga te izvršinav ava so tu vakerea kroz to lafi. Anen te ova odgovorna kola stvari. Amen injam sar jekh bori koja spreminaja amen. I haljina nane samo adava so valjani te ova urjavde. Dikhena, la manuša inje le, ala džuvlja sa inje le urjavde, sa inje spremna. Šaj inje šmikime, šaj inje doterime. Sar prava borja i adžikerđe pumare mladoženja. Ali na inje len dži ki adala stvarja samo. Ked ja svetiljka na inje len adava ulje. I zbog adava ulje on na neki način zaustavinđe i trdine te na oven spremna te arakhen pe e mladoženja. A o mladoženja dži ki uskoro avela. I bori valjani te ovel spremno. I khangiri valjani te ovel spremno e Devlesiri. I khangiri valjani te spremini pe. I khangiri valjani te ovel okja koja ka ovel poslušno, pokorno e mladoženjase. Koja ka ovel la ljubav prema o mladoženja. Koja ka adžikeri e mladoženja i koja ka iklol ko susret, a so mladoženja, phralalen. I adalese o Del neka blagoslovini sarinen amen. I neka del amen odgovornost ko amaro srce. I neka del amen spremnost te činina prava stvarja kola o Del rodela ko amaro životi. Te ovel amen ava živo zajedništvo e Devla. Svakodnevno, na samo sreda em nedelja, nego valjani adava te kera svako dive. Svako dive ked uštaja taro sabale, svako dive ked avela akija rat te nakhel amen, valjani te pučha amen dali avdive akale diveste dinđum dovoljno than e Devlese. Dali avdive ko akava dive dovoljno dinđum than aso lafi e Devleso, te razuminav, te svatinav o lafi e Devleso. I dali akava dive dinđum than o Duh e Devleso te progovorini, te vakeri dovoljno me životese, me srcese, taro stvarja kola i potrebno. Valjani svako dive tar te razmislina i te barjova ko adava, te da than e Devlese. Te bi jekh dive ked ka avel o Gospod, O Gospod te dža oleste ko susret i te prastava ola oleste ko susret ko zagrljaj. I te phenel o Gospod: Slugo moj verni i pravedni, kova rinjan džike verno, ali ko but bare stvarja ka postavinav tut. Uđin džike ko radost te Gospodareso. Adija jekh poruka koja ka valjani te šunen, i najvažno poruka ko kraj kase ka ovel, a so but vile, phrala, te. Ali ov tu adija verno sluga. Ov tu adava verno sluga kova ka de to than, to životi u potpunost e Devlese. Gradin to životi, znači, sar o Noe. So Noe nane lako te gradini. Svakodnevno morandilo te gradini. Našti pauze te kerel. Našti te džal ko bijav te dikhel se bijav ked kerđa neko. Našti te dol pa te radini pes aver buća te čhaj i barka te na gradini. Onda ka kastini nje. Onda ked ka avol nje o pani, ako ov alo dži upre te kerel o plafoni, a na završinđa. A o pani alo, ništa olese na vredinđa so gradinđa, ako plafoni na phanđa, ili ako sa o rupe na phanđa, sa darisar so sikađa la o Del so valjani te kerel. Onda bi nje na neki način, i ava so trudinđa pe, uzaludno na neki način ka ovel nje i ka propadini, i ka ovel nje uništenje. Ali o Noe verno džike i strpljivo radinđa, ko adava te gradini po spasenje, te gradini adija barka. I keda alo opasnost, ov nje ko sigurnost, phrala, phen. Ov nje ko šukar than. I amen svakodnevno valjani amaro dužnost te gradina amaro životi. Svako dive valjani, sar so phenđum, te čitina, te molina e Devle, te slavina e Devle, te roda e Devlesoro prisutnost, so pomazanje, te bi nje ked ka avel o dive adava, onda o Duh e Devlesoro te legari amen i te ova osobe kola u potpunosti ka ova spremna na neki način te susretina amen Isuse. Neka o Del del amen adija snaga, phrala. Neka o Del pomožini amenge. Avdive vreme milosti, vakeri o Devel. Avdive džike dan spasenje. Avdive vreme milosti. Avdive šaj te meninen po stvarja. Dži avdive ako na kerđan adava, avdive vreme te ane jekh promena, jekh nevo početak te životeste. Ako dži avdive nesave stvarja na učininđan, na gradinđan, adava so o Del opomenini tut. Avdive vreme te razmisline, thar te phene pa me šaj isi pana vreme adava te ispravina. Ali, ked ka avel o Gospod, na ka ovel vreme posle. Akala keda alo mladoženja i on arakhena diso ulje, na džanav sar arakhe so kerđe. Ale na posle te trđon anglo mladoženja te roden e mladoženja, ala mladoženja phenđa, me tumen na pendžarava tumen. Džan tumen mandar, me tumen uopšte na pendžarava tumen. Či vreme milosti, vreme te popravine, vreme nešto te uradine avdive. Ako nešto na keraja te životeste ispravno, a razuminaja da valjani te kere, počin od erat nešto te kere. Ma dozvolin te na moline tu, na primer, te sove. Ma dozvolin te na čitine o Sveto Pismo, počin te čitine. Počin te radine ala stvari. Počin te rode o pomazanje, prisutnost i te de o than so Duh e Devlesoro te srceste. I onda ked ka avel ava dive, na ka arakhi amen nespremno ava dive. Nego o Duh e Devleso ka del amen jekh otkrivenje. Jekh spremno te phenel avdive adava, spremin to srce i ikjol avdive ko susret e Devleso. Ako nane amen ava pomazanje, ako na avel o Duh e Devleso, amen našti džanaja o stvari, našti razuminaja o stvari. Na ka primetina ni o znacija kola desinena pe, pre nego Isuso ka avel. I ava ka ovel sa nešto so ka legari amen ko pogrešna stvari. Na ka ovel ko šukar amaro životi. Roden e Devle dok šaj te rodel pe. I roden o spasenje dok šaj manuš te spasini pe, vakeri e Devleso lafi. A onda ked ka avel dži ko kraj, na ka ovel vreme so pokajanje, na ka ovel vreme so promena, na ka ovel vreme so nešto te uradini pe, više nane so te uradini pe. Te ka ovel kasno, ka zakasnini pe. A odavdive isi vreme, pa nadalje dok o Gospod na avela, te šaj te popravina nešto ko amaro životi so valjani, phrala hem phenje. Neka o Del blagoslovini tumen, šaj te tera amare šere te molina amen. Gospode Isuse Hriste, me rodava to lice, Gospode, i mangava, Gospode, te de amen snaga, Isuse. Sar amen injam manuša, Gospode, sar injam podajakhvar, Gospode, opteretime sa različitim stvarima, ko kola nalazinena pe ko akava sveto, sa različitim brigama, Gospode, sa različitim problemima kola nalazinena pe ko sveto. I but puće, Gospode, na dikhaja, Gospode, ko to drom. Na dikhaja ko to lafi, Gospode. Na razuminaja sar te postupina, Gospode. But puća radinaja nešto i na svatinaja da radinaja, Gospode, telesno. Dak na radinaja, Gospode, premalo to dukh sar sikaja amen. Dak na pokorinaja amen so to dukh, Gospode. Kova i silno i kova i baro i kova i dindo, te sikaja amen i te vodini amen. Adalese, Gospode, oprostin amenge, Gospode. I želinaja, Gospode, te pokajnja amen adalese. I želinaja, Gospode, promena. Želinaja te menine amare vile. Želinaja, Gospode, amare vile te oven okola kola ka pokorinen pe so to lafi. Tuke kola ka pokorinen pe. Kola ka roden o prisutnost, o pomazanje tlo, Isuse. De amen adija žeč, Gospode, te la adija svetiljka. Jer adija svetiljka jako bitno so amaro životi. Adija svetiljka bitno, Gospode, o lafi e Devlesoro predstavini ti priroda, predstavini te planovja, predstavini okova sa so tu želinaja i so mangaja, Gospode, premalo manuš. Molinava tut, de jekh čežnja, jekh žeč, Gospode, so to lafi, te lel pe, te učini pe, te čitini pe to lafi, Gospode. Te proučini pe, te del pe thana so to lafi, Gospode. I ava lafi na samo te ol čitime, nego ava lafi te ol merilo so amaro životi, Isuse. Ava lafi te ol putokaz. Ava lafi te oblikujini amaro životi, amaro srce. Celokupno sa okova so injam, Gospode, te vinjova, Gospode, pala ti volja. Blagoslovin amen, Duše Sveti, i pher amari nutrina. Ava, Gospode, ko svako srce. I ov tu učitelj, ov tu kova ka sikave, ov tu kova ka vakere, Gospode, so srce. Ov tu kova ka pokažine ko šukar stvari i ko loše stvari kola na valjani te činina. Blagoslovin, Gospode, ispunin svakone manuše. I de, Gospode, te proslavini pe to anav, Gospode. De, Gospode, te ovel adija spremno srce amaro, Gospode, ked ka aven o stvarja, e ked ka avel to dolazak, spremno te ikljova tuja, Gospode, te susretina amen. Te doživina, Gospode, jekh adija poruka koja tu ka vakere te udžina ko to carstvo, Gospode. I ava te ovel amenge radost, i ava te ovel amenge nešto so naj, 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 naj amare životese. Blagoslovin amen i vodin amen, Gospode, i legar amen tu ki sila, ko pomazanje, ko otkrivenje tlo, te anaveste molinđam, Isuse. Amen. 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 Ale Devlese, dali si možda nekas nešto te pučel, ki akija tema so pričinđam avdive? Amen uvek daja thana adalese. Ked bešaja, ked završina o propoved, but i bitno i ako na razumini manuš ili ako na svatini manuš te pučel da. Te vinje na neki način ispravini ili radini disave stvari kola i potrebno. Ako nane neko te pučel ili te dodajnena o phraljaša i onda te dodajnena neko so mangela te vakeri premalo okova so razuminena da valjani te šunel aver dženo. I te gradini pe, te vakeri pe. Ako nane, onda, ako isi da jekh molitva, to jest potreba, na molitva, molitva molinđam amen, ali potreba ako isi amen, i adalese da than ka da, na neki način. Na želinaja samo na neki način te molina amen i, a so disave stvarja, dikhaja da ko Del odgovorini i ohrabrini amen o Del te molina jekh jekhese, ohrabrini amen te vakera amare potrebe, ohrabrini amen te delina jekh jekhe amare problemi, amare poteškoće. Jer sose ako više džene molinaja, i e Devleso lafi vakeri, ako dvoje i troje džike zatražu jednodušno džike preda mnom džike i moli džike nešto, ja ću to učiniti, vakeri e Devleso lafi. Znači, da ko Del ka činini ola stvarja ked ujedinena amen i ked roda ola stvarja. Dali si potrebe te šuna i te molina amen i adalaj ka završina i služba, phrala? Dali si akala prekalo internet so i olenge da ava značini, i sarinenge amenge ava značini, ako isi potrebe šaj te vakeri pe. I adale stvaronge šaj te molini pe. I te trđol pe anglo lice e Devleso i te završini pi služba. Dali si amen adala osobe kola mangena te vakeren avdive pumare potrebe? Ili sa isi amen, sa amenge šukar, hvala e Devlese, onda valjani te zahvalina i te phena hvala ke Devla zauvek, so avdive ništa na valjani amenge, osim te hvalina tu i te slavina tu zauvek. Šaj li ađahar te kera onda? Čim na vakera amare potrebe, verovatno isi amen sa so amenge valjani, so i potrebe. Ništa, pravo mi ki onda ka zahvalina e Devlese. So sa i šukar, so sa i o Del vodini, sa i pherdo amende, upotpunime amende ko životi. I na neki način šaj te phena samo hvala e Devlese ko kraj. Adala o phral ka završini i služba, neka blagoslovini o Del. Gospode, hvala ke da šaj trživa, Devle Isuse Hriste, so šunđam to lafi, Gospode. Jako vodime, Gospode, tim Duhom Svetim. I hvala ke, Devla, so injan divno Del kova brinine amendar. Da i sa i fino amendar ko životi, Gospode. I da sa i šukar, Gospode. Nadina amen da tu brinine to sa, da tu blagoslovine, Gospode, i da tu činine sa, Gospode. I da amenge ništa na falini. Kad injam tuva, ništa na falini. I ađahar, Gospode, džana da brinine. I da džana da injan amaro Caro Nebesko, kova da šukar, Gospode. Kova činine, Devla. Tu injan ava silno Del, Dad Nebesko, kova ikera amen kora tute i tu tova, Gospode. A tu džana, Devla, te vodine i te de prava stvarja kroz amare živote, Devla. Hvala i slava tuke pripadini. Akava molinđum ko tlo sveto silno anav. Amen. Amen. Aleluja. Kala i završimi služba. Neka o Del blagoslovini tumen. Ka dikha amen, znači, u sreda.